Үтөкүнүнөн күндү асчыттар берини көрөтчүлөр. Бүгүн биги ылжыппыт Сахар Республикатын культуратын туйгуна хомусчут импровизатор Альберт Алексеевич Находкин. Үтөкүнүнөн Альберт. Үтөкүнүнөн. Жарэ бүгүн биги тугастан кердеребити. Бүгүн биги астан кердерекпөт ити хоккойда себине этинен оңгулугут ананаста хоккойу кердерекпөт. Уонна биги кердерекпөт чай. Оны таһанан десер най оңорон кердерек. Жарэ билгин токтан сагалыбыты. Та биги тон хагалыкпөт эте биги чай бит. Бу чай оңгурукпөт. Бу чай бит бигиге түрден мүнүтө устата ити ууга турукта. Хеп, анан эрде урабыт. Ага, бу боллагына рысыба болар, люба готовсеба оңорбут рысыба. Ол бетер Иван чайтан уонна катарыктан оңолдубут. Бу киһи саамый тухала катарык болар. Олар ихин кенияне болар туох тебе үрүтө болдун, сүрөх үрүтө болдун саамый тухала тенсе. Бо хатырга именно кыгыл туктаа барыкта. Аны манна ити чай битен кутабыт. Бо кантан комуйлубут отуй. Бо болганыктан баата кайтан комуйлубут. Туга болгана хатырга үзгөрөйда баягандай нехилигин. Сеттен. Аны яман кайбытын. Төрдөн мүнөтө турура бит. Төрдөн мүнөтө халас. Уга турура төхтөк битте. Жара. Анан чөп айтып турдун. Жара ол кемге билген биге тугасты бит. Так, билген биге астык бит. Сибине этиттен оңгулу бит. Анан асабай хоккою. О курдук биге аныгылы технологиянан фольгага докумга барып бит. Жара. Сөп, ону так биге ханада эрилди бит сибине эте. Ол әбетер обаға әтеме болуынсы, оны тағынан лук, ананас, сыр, майонез болуынсы. Ингредиенттер. Так, біхеге бұл білеген үз кешеғі порция оңғылдар, білеген фольгалары ұлабыт. Бұл фольгаларға бастан дәр лук бұтын. Аха, лук ұланғын бағасты. Қойсамы бұхабыт. Тәгіркті. Тәгіркті. Растен. Онына... Білген де қанына ұрықтақты. Қомыян қағалығыпты. Жәрі, Альберт оттын мәннің асты тұран кәпсеті қа, бәйен же кергенін тұғынан қанына түрі бүккіній бағалысты кәпсе. Оттын мен үз ғұруйдақ баяғантай нәхелегер сәттуан 9 сұллаққа күн сүрін көрбітім. Нақуаткеннер же кергеттерігер. Бұ же кергенмер осая бүйеге бүйге түрі Ием Ольга Ивановна Находкина, ағам Алексей Пантелеймонович Находкин болалар. Мен екі сауынан күн сүрін көрбітім, Әжейді әқпін Алиона ден, онына балыттым Оли ден. Оғыс ағын қанына аспыта етші оңына? Ота оғыс ағым дойды бар тандаға баяғантайны хелегер аспыта. Бұманына Осколыны оң берес қылағы онына бітерәнмен білеген ол дойды бар. Владимир Денисович Лонгенов атынан Нұрот Айымнетін кейінен директорынан өлігімен. Дәрі бұл ұқпұтым әннің бұғабын. Сәр, білеген қағалды бұд. Бастан бігеға бұманына фольга бұтығар ұқпұтын ұрабыд. Бұ адас сұдырғу түрген болар. Әккетін әрде әриянгет маңдық тоңырыңғыд бәлімден кәхе қатынсап. Бұны жә білеген ұқпұттан сағынсап. Бұ хамай амтаны берер ұқтен болар. Ұла қардақ болар болдағады. Ұла қардақ. Мен Ото нити анан ананас атыланар, тегөрек ананас. Компота дейбі? Компота. Аны да бұқпұтын ұрабыт, бұқпұтын ұрамбарамбыт деп
Эппитин бул күндөр урагыт. Бу хаптым энесе көрөтөк урагыт эбин. Ата саамы янтаны бук бере, анан эбек болар мен газ боларсып. Ата туун кайматын туа бар туугун барытын эрде бу эппитер потамбы. Уже эрдеттен эрдеттен белем. Сеп болихин биги кинеха туу сиң болпак. Сеп салгы боллана ананас бутун урагыт. Бүтүгө. Эппитер түгө. Ананас бутун. Бу мандык чөйбай. Очной бая ананастар. Вот надя бу үрдүгөр сыр чөкөлү. Так, сыр бутун болланы. Сыр бутун. Бутура түштүн. Тэһэ элбага элбага хайыбыны. Атан тэһэне нерге очанын ишиге ген болор, ха? Мисалан сыр, аха, тардылдар болланы. Кайда бахып таманды? Сепа. Мына мында кезме урагыт. Бу ахы кантан көрдүк күтүү Альберт. Ата бу ахы мен келгеним Нюргуяна жетигер оңоротчу. Түрген судургу онотан кыһынга кенге тие жана болар бу буһирдан эрдеттен баратан заготовкалар менен бит. Олин ылдындагы буһара уудун түрдан мүнүдө буһар аны хан уже менен. Аны түрген тарган ди. Түрген тарган. Элбах ингредиент даганы ирдебет бит. Онна бири там я на габар стой асфал бадах пола один на чую костюле ага праздничный аннук онна ананас там тана на хаши ам тане бире псенен эти кто то псенен чую бай на курсетин кто то мне ос чую кто то был лачи типа ананас да хепте дере интерне лдобит онна там ламет я бихи юдугет там мала там бит я бы там мала там барамет ана бу юдугер бихи майонез потом угробит. Ari elbe xoğuk tuttumdu hep. Ha, sep bulu şey. Bu sığır ulundana üçe bay mi amtanı bere. Bunduk. Talağın bitti. Açana tuz tane tomato kopup. Aha, tuz da tuz da kopup. Etiket barıdın endi kutam bu. Böyle ne gibi. Hep bolla da bu. Onda da ılabı. Bir loşka mayonez kutu. Aha. Onda da mandı kalamız. Su bakı. Kalka. Фольгаға. Байтық порционный ас болар едік. Банки құрдық оңырды. Банки құрдық оңырдан барамыз. Альберт, жағатыгер бәғат, дәхіл бақты ас астығыз. Атан, астығыз. Астығыз. Мен кухняға жарған тәсі білігіні. Тәсі білігін, мен ұрыққаттан оған дәқтіктен тәрәттіктерім бәрі әрдеттен, оған дәқтіктен өрәптіктері. Олейін бейге бигге төрөбүттөр бара астыбүт. Сеп атак ого жана атам мар бара стой сахалы махабрими токку мой кулади. Кире түрдүс сөзүнө. Ампер тега эдеттен же кергенинен таз дойдуларга ханна жаргытын апсайнан сөбүлүгүтү жахал бакта кере яди. А то мен омук сиригер Фенджабын. Аха. Бу кенти кенге бу юрибу туран калан билиген ака жакускай кораттын ра пакларобу. Же кетге менен то эхи барат буланнакпы? Бем ичи кыргыттар бакпын. Улухан кыз уан иккете. Кыра кыз үс аста. Кыра кыз. Онтон билиген боллагына бу Олунью, онна март эйга. Эми үй согобудун кетеби бит. Кетеби бит. Ага, чыгый. Солуна бит. Мабыт. Канта кабыт. Кетгени маттон оскуулага. Канда отто оскуула дигер. Механиклар гото сепарнан оскуулага. Заабы нелелир. Бебит. Дойду бутугар. Джиеу оттуттан. Билиген. Жаллахты калары бит тек кап. Кыргыттар гыт тугунан жаргыралларын чабылулдары. О, кыргыттар бит аттан кыргыз аттан нарт огонан ойнур. Салай мен жеп. Уян итилдачты. Аха, уян итилдачты. Дистатын аяс таңара курдук көрө. Чабылуу. Мен алар молок уян жен хөвлөп жандыр же. Улахан кыз бала нарт же Уханат, тухту, кутугуна. Ага, таланна. Тигер таланна. Алыс жүрөй. Ага. Ага. Ата мама укулат. Алтыс класска беренери. Алтыс класска беренери.
Кәрі, мәнті қабытын противенің. Мәнті құрды бұл. Мұны жа дұқовқаға. Тердің мүйті ға? Тердің мүйті бұл ұқтақты. Қас градусқа бұғыра ұра бұдай? Қасын, сүйіс ақы ұған. Екеріс ол атшы. Жәк. Ұра бұл. Дұқовқа бұтын сылас тұрар. Өйі алыр айтетен бұрам бұд? Ұра ұмдақта тұрар. Жә, онына 30 минут аға. 30 минут аға, түрден 30 минут аға жә, ентек әйбі бұл. Бігігі сылас аспытын дұқовқа ұқты бұд, білеген қылғас тұқты бұлға барық қайын. Күндік әрәтшілер бүт, асчеттар бері бүтін салғы бұд. Жәрі, бігігі сылас аспыт бұға тұрар, ол кәміне білеген тұғырдыры бүті? Білеген бігігі салат түрген туған оран көндірек бүт. Тарталетканан. Ол күрді көрігі күрді бұл тарталетка білеген араға әдбәқ атығыға. Ол анан көрігі бәйіғат бағар бүкітінен алаңғыт оңыру құтын сөптен, керкетен. Білеген саңа жылдаңыға бұл туақ тен болын сөп. Хамы красочнай көрдірілің туқ тен хөп. Манда бігеғі нады болар әппекпе күрді тарталетка. Чеснок нады болу. Кығыл икра, онына бұл креветка, онына анығылы білеген атыға мен арағынай сыр ғатуға. Барожный сыр. Оңыр бар, оны тағынан бұл тюркалақ сыр әме нағыда болатын. Манда болатын тоқ тен болар. Бігеге чеснуы күтті, бұл сыры бұл қоямыд. Тартталек қабытығар тұқ-тұқ тақпыр. Кергетен ұлық тақпыр. Кергетен ұлық тақпыр. Аңнығар ұлық тақпыр. Сәп, қача мен білген? Ән баға ұстадия чеснокта, манна... Түхі әлбәғі? Үс үйін әп болар ұлық. Әп, үс? Үс чеснок үйінне растамы құтабыд. Ол үйінне бігеге бұл кереует қабытын жа сылас орғы Бүтей ұлта орғы бұтын кәнніктен бейді тұқ бұтын керевет қабытын. Орғы тұрар ұлға бараған? Орғы тұрар ұлға бараған бұд, 3 минуты бұхар. 3 минуты. Сәп, ол кәміне бігеге білеген бұл сыр бұтын түркалық бұд? Е, Альберт, бұл үші бай тарталетканан салаттары түрген ағайқанны көрбіп күті. Бұл тарталетканы бігеге инстаграм Көрен барамын бігі ұровны бігіға сөптөң түрген тарған емет көрбіп бүт. Бұл тарталекаға болдығына туғы бағарар көтуық көріп. Ол құрдық туғы да көтуық көріп. Салат, месіне салат еңін жөбәді көтің керіндер ұстығын өржі атын көсті болады керді. Жөбәді. Анды күрі болан бұт өт. Чеснок құтабы Әлберт, онына бейін өйіріған тұғынан көпсен аз. Түмін танда орта осколадың тұғынша 996 ғылаққа бітер бейдім. Онына бітерен барамын жолла жоқызғай қораққа Мартин Николаев Жүрков ағынан мұзықағынай училища еті ұтшаларға білейін колледж тінер. Ол онына фольклорына салаға Гаврин Гаврин Школесов кенгерлерім бітім. Бұл үйірінер кәмінергер ұруководителім Маргарита Николаевна, онына Людмила Степановна үйіріп біттірі сөйлен фольклор өттігер. Онтон ол үйігер қомыс туаға үйірітілер әді. Күружоғы бар әді. Онына үйірім бітіп, бұл үйірінер бір ұшыталым Альбина Михайловна бүтті жолы әді. Кенеға үйерінен мен де ұртшылдарғы қомыс наға туған ұлға бәді. Білдіпәді. Білдіпәді әді. Жон барыта қаддағыры ұртшылдарға күлі әлі құрттың ханыңдар әді. Білеген ұттан хақабыт қомыс алыпта дұрғана туырайын. Білеген бары сөйбілі. Атын таздайдыларға тие білдіпті білеген қомыс күтінен. Yeah.
Тере биги мен төт. Зубчик чеснок кутту бут, сыр тёркалаты бут. Так вот. Бутте. Мандра бутын. Менен мен кутабыт. Жол курдук, верене жаңгыт хомго сөбилен. Агалаты бут. Бу мандра бут. 3 минута бу вакта, бу оргой бутуга. Тоң туолан бут 3 минута манна бахара бурат. Протан үрәкпен тегенча 916 лаха үрәне кирәм барам бан. 2 тегенча 2 лаха битәрәм. Битәрәм барам бан. Усалдан улугар дойды бар. Мүрү, тоян мүрү кийингер бастан дистанта үрәне кирәм. Онны боллагына оғылару музыкаға ұғыян өріп бітем, бейсіл өлі әбітем. Оны тәңе параллельна Дуаран радиоден арылды бұта. Ол Дуаран радиоға дүржейінен өлі әбітем. Сіде. Онтон, бейсіл өлі әмірамын Қомайоғы ғын радиоға сауылан қалыда. Олі ғын, екісілі өйін әйлігер үйен дойдута. Оланна Құз ұран салғай ашытынан, кетігінші өрсіллаққа өлелейді аққалын. Кетігінші өрсіллаққа тұлынаға өлелейбін. Онына мен бұл нәхелі әкпер екіз дойдым болар. Онына осая 15 сыл өлелейбін. Онтан де бұл тұлықпыр. Кетігінші 17 ғылтан дойды бар, таңға кәләмен өлелейбін. Директорынан. Оны күн бүгінгер дер өрілейді жа? Күн бүгінгер дер өрілейді жа. Сөп, білігін болда бұл сүйір бұтығар майонез бұтын көтабыд, маңы баға ұстаға бұл көйеған. Бұл көйебін. Ол кәмінге мен керевет қабыд бұлсында, бұл керевет қабыдын жа сүйгерден қостуы бұл. 3 минута қылас. 3 минута бұғарам барам ба жа, маңы сойырда ұрабыд. Тоға кетерген бұл сүйір бұт, еті майонез бұт, бәйеті туыстақ. Оны күтті кені сөп түбәгіндерін әп болуқтақты. Сөп. Олыс менегес саңа жылдағы ұстолға керкел күрдің салат оңыры тұрабыд. Жәрі Альберт ұттын қомыс тематын өсібідді тарийдаққа әйгі қомыс күрділіден авторскай проекта қабек кетті. Ол тұғынан бағалысты сихілі кіп Ата бұл қомыс күрділі екі шілебай нәхелегер өлелейін жаммын. Аң бастан біжеге Гиннес рекордов кейлерге қомысшыттар тұқтыры ансамбылары керек тәқтірден задания бірілді біті. Отшыларға мен ұлсаран салай атшы етім. Оттан біжеге екі шілебай нәхелегер дойды бұтығар тұғынаға. Бастан де түйірбенен ден тұқ конкурстары біспен қомыс күрділі. Онтан жа бігігі жалмұт сәңәрінлер, сөбіләнлер, екішілігі нәхелеген жағалтатын бағалыға Троев инекентін кендеуіз күйіске өйен. Бұл қомыс күрділі ден проект бұтын бастығы бігі республиканскайы 2009 сыллаққа түрбенін оғарам барам бұд. Бастан жа салғы сайынларыққа бұл проект үшіғей. Тұлық болар әліктен мейді оңын тұрпыд. Сағаламында, кетінші тоғысыллақтан. Кетінші тоғысыллақтан. Бұл проект бұт өттен бұйыл 11 сылын республиканскайын ұтылдыңна. Ол еңдіне 2-тіғінші 12 сыллаққа мүжінлерінің бол бұта. Бұл мүжінлерінің боларға Жакузской қораққа арты жетігер үлпіп бұт. Оңдықтан түйік үйіз бігеға болмыттары ол күрдің қомыс аң үдітағы түмәлі. Бүліген әмекендер күйіз күмі болалылар. Бүліген Димитрий Димитриевич Бестинов салай ашылақ. Кейінер өттен күн бүгінерлі тәңе үйлілі әмбет. Бұл бірайық бұтын үйтағын жабыд. Бірайық. Оңыр бұл күт. Оныттан түгінден тұғаламын бігеге спонсорындар бұтығар. Қомыс ұлыстарығар. Мақтымдық бұтын бағарабын. Кенелдер әме сылын ақсын бұл бігеге конкурс бұтығар. Қомыс спонсорындан оңырын берілдер. Дәрі салғы. Сәп, жәбілеген салғы барабын. Ол құрдық
Яха креветка тоғыр. Боманны креветка вот урок бот, она бағалысты я бо циндах, чеснокта, майонезка, нене. Сыбығын. Сыбығы инене, бұл я бо манан кергелі ұрықтақ білсе. Сеп. Мен болағана бұл кара тоққа, бұл майя туғынан, бұл икра кейінен ұрығын. Кара тарталетка. Ага, кара тарталетка. Бұл манны ұрдақ біне әртті? Айтақ ұрапты кергел күрдік болықтақ. Қайда барар ұру қойап, қара дәліне қойап, ұлыған дәліне қойап. Тарик қырғылайды, көстер кәне қара тұрдық әбет? Қарата ұрдық болып, онында да етеп дүйер сұйыр ғыныланген ұраған. Сұйыр бұт чеснокдақ, майонездақ, олыс меннеге сұттақ. Тәхе өлбеға күтабы не еме көрін де? Айында көрін күтаған. Отан сабықтағанын. Сөп. Мен болға манна-манны күтағын. Онына бұл үкке әрдігір білген манна икраға тоқтақпын. Бұл икра болғана основной өте күхілі күтағын бігеге. Ұлыс, күрға байды көстер. Бұл күроп ұрды күтесе. Бұл күроп ұрдым. Аннығар, мұрыжнай сұрғытын. Маннық болар. Қырғы бай әбет. Өсі ұқыру бәбін бері қаға бәбетті? Ұқыру бәбі әбет. Қырғы бай әді көстер күні. Отан кергелін қайда бар атық үлді қаға. Петрушқа да болуын сәп, тоқта болуын сәп. Өті бұл өткеу отмасын әйтеді көстер. Қайда ұқыру бәне? Маннық қыттын да? Тұрбат көрттін. Тұрбат көрттін. Сәрі мен болағына халғы мәні тұғы ұрабыны, тұғы күтабыны? Әйтенде әсі қаратық сүйілген әбен береған. Ағайы қауысты. Қайбіт. Мұнда мәні тұғы бұдығар, кревет қабыт тұрықтақ. Мұндан, аға, бұ кревет қабыт сайуан. Бұл оғырсында ұланымы дәме кергел ұрабу. Бұланна қолауы ұланымы дәме. Бұл маңды қаламыда әрейіқ тәқпетінші. Үтші әкені шөйлі керге болан таққан. Олыс қырғы бай лайфхақ болды. Розы әбекке құрдық болды. Розы әбекке құрдық болықта. Аға, жәйде. Оны маңды мен ұғық бұтын емей өп, маңды да ұғық бұтын сөп. Аң, білдік. Бұл маңды керге. Қанына бағарар бен олық фантазиян түхі қылларынан әбетте. Білен мен маңды креветке бұны қабын. Сенің креветке бұны қабын. Үйте креветке бұт тұғын құтырығын туыран ұлауын. Оңында ұламын, олардан кереге бұт оңдан бітер. Бұны қамын негес бас келдеді бұл креветке. Түхенуіне ұрықтақ бұны? Енді үсті. Бәйім көрін. Бәйім көрінгін ұрығын ұрдық. Бұл икра бұтын біліңе үйеға қара икра аны да күтуққа мейі. Нүке. Үсі арастан ұрдыққа сүкірігі байды көстірі болу. Құрыға күгі, құрыға қара. Қара күгі болған аны күші байды көстір. Құрығы бол Қауынна мәнінің барадан тоқтамыр. Қаз бейдейдің келгеді бейді. Келгеді бейді. Ұрағыды. Дәхел бұл музыкалыны инструменттер көн үйуді, қомыстан ұрады. Музыкалыны инструменттті қыралан өн үйуін. Гитараға кейін. Гитараға, пианинаға ұсты жені жаммын өн үйреді. Бірейін ұттан. Оңынан кәбістім де қойып. Құралан жеге. Ата кесеттен қаянылығына. Қайыр. Бұл болағына икра бұт туыға алдыра бұл ұлақ. Өте ұлда алдыра түстіңі кене туығын бейті байдыр. Сүйірін күтті. Оңына амтана тұпысар. Олыс жүй амтан болар. Олыс жүй амтан болар. Олықсыда. Жүй Түрген тарған чөй күрігі бай бай әбет. Түрген тарған ұстығы шөй бәті кергетер болды. Күнді күрәтшілер бет, бігігі сылас аспыт бұғарачу ғағада, білген бұл тарталет қалар бұдын тоқта бұл кәніттен оңырық бұд. Асчыттар бері бетін салғы бұд, білген бігігі тарталет қабыдын оңыры тұра бұд. Түрі, мен ортатына маңық бұстым. Розычқа оңырабын ұғырсынан. Алыс күрігі бай.
Ini kan nomor energi tadi ini. Ini kita merangkan. Ari, lihat aksesor tahta porto tuh. Aha, ari juga ya kayak gitu. Acau nih ini. Sibekti kurduk. Sibekti kurduk, huruza kurduk tak. Aha, sekarang apa itu? Formula nerebit. Albert, tengah jual cuka habitun tuhunan kelgastik kepsetiaka. Sangat jual gajah, ogolar gut. Tumnu maros oganyar gut yahai tagayelleri. Tumnu maros oganyar gutan ogo eddekhata kibihige bara tuhtu bolaji. Ita gayere tibikir, kerah jamat. Jakahan hangat jual bolan, tiet maros. Kehiya galare, nanti batin kedehem bete. Kedehi ga bolare tibik. Arle khayi dibik. Onu da bilgin kırık yüzüm diye tık kete her bilgin oje diye sakka pajalanya onu da onlar kinder tuğu bakaralları oje suruk taranlar dün yağıt tara bakaya kodun dağı da yere kine tuğu bakaralı biti oje bir iki hibit bakaralı diye sıt tık diye nurim bu tek sıt tık aha onu da kata vallaha tuhkan Pokemon setektif, uruh-uruh itu putar, mana nak ada kaya Pokemon nak setek pol bu, jangan nak kerja suruh dia bikit dia, betul, kerja berapa lah, nah cakap dia, okey mesti ibet, mana tak kena tentak, beri ke, mana tuan kini kita hukum mana, kantam bagarat bulak kahap dia, kantam bagarat bulak bikit dia. Antan ulahkan kesket, tuku pagarar, hangazul ketuku keteher. Ulahkan kesetan, ulahkan. Intriha tan buat. Intriha atan. Kini nair je, kanikul bolla dangan evelegar barar. Antu atan. Kuniun jalan. Atan usal dan uha, tumul nehiliger. Kerjanim antan terutah, antan anu tumunga, begitan urebilderge. Tradisi berhitung kaya anda kan? Hanga juga berat cukup. Hanga juga tu, anda kerja atau berat kerja berat? Berat atau cibut juga? Kerja berat. Anda hasilnya kini kerja kini kerja berangkat. Anda ni raya hanya nak kerja. Kamu berangkat. Anda tu nak tradisi berhitung tata waris terdiamit. Emi hati sih laga kerja cukup. Orang hospokin. Orang hospokin. Orang mana boh kini tulu naga. Tak harus terbetul, terus ya terjadi kejadian dia. Ia jadi kono iri barang. Sebenarnya, tetapi tradisi betul. Dan kaya anda, anda kesibit. Karya katin, terhad terus katin kerogoh terhadde bayi terus acilar di. Karya betul tu, uzeh terus orang beliin uzeh sini hidjabut. Di betul tu, apa tu uzeh hangat jalan uzeh kejadian ni. Belum orang buat, ayam orang buat. Namno, jah karya turbutara tadi. Tak karya turbuta, rata. Kena ajar merubah dunia dan katakan. Kahang kaleri dia merubah. Belum kerana orang kalah keras pada barangnya. No. Telefon dia tak telefon planset, dia planset. Dah kerjalah dia orang kau. Kita beli ni dia orang kita barangnya telefon orang, planset. Tuh, ulang baru tu kerja kini. Kau kerja doktor itu berdan satu lah. Kau kerja jangan tak doktor. Orang je hangaralar, orang je. Orang mukti dah hangaralar. Bicik doktor ini dah. Baru tu hangaralar. Ayolah. Ya Albert, tuan. Pokok hujungnya sama. Ujang kalbut belakit. Kau kata ikut merosok nyerta. Oh tu, pokok hujung kiri. Kita her begini kami tiar temui moros nar minyak sasalar ya belaka boleh tadi atau ya belaka seta dergiar. Allah bar nar ni diler. Mahasiswa seta boleh. Belinge ya belaka anda kaya nasibat itu kutub. Atak sama yudan habis tem moros ogner jamur kelen tuh belak tama betah. Ulahkan masina bulirgu, timir masina, untuk kan tuh kata, panjang kayu ini, untuk tuh kayu kalau jahat juga tu, beliin arahan parga, oh hantar buluh. Asyik deh barah buluh je, macam tu ya bete. Bulirgu anu tuh rotan, barat timir, doa taka buluh, taka, buluh, anu tuh. Kalau sudah yang kabut. Ursul galah wanya waktu tu. Kami sudah kabut semua. Uh-huh.
постоянно кетеһеп буллаги деп. Алох. Киге барат таңазылы. Кырыгылуу кетеһепти. Ха-ха, май күтүлэх сылгыбрагын бут сылтымыга. Бары олучугай мистерэлэх. Ерен көтөн көрсөт буллах кетти. Билгенде бу начай салатпыт тарталетканан белем боланырэр. Сыласаспыт. Ну, буганырэ боло. Маннек. Ата креветка үчүп айтып тийде. Бу тарталетка ден улу сабраллах кыргыбай. Бети ит курдук эрери сенилерди. Угу. Угу. Шөйт айтып аңарда. Бу баарын көтөк кап. Бу маннаттан киергерге балыгы катарами аңарок кап. Любой. Кыгыл балы деп алдылар ди. Аны мынан кайык кап, кара икра көтөк кап. Ким тугу пантазиялырынан, бейтин багатынан. Укроп да көтөк кап. Петрушка да аңарок көтөн сап. Рух багарар болуп кетти. Саңа жыллагыттын сандалы маанос толгутугар. Тох бурдук астарын, афинтарын астарасы астатчыгыдый. Ата Бигетте дәремне холыктахтара болар бу бүтәнен сакалы убаха эке оягыга оңрып. Тана хакалы болсайнан болар бу бухтар бит. Астар бүтән астыл итте. Аха. Ондан картта бит. Убаха бит кана. Чабарата тенне туона осту бүтән җиргә тәчә бит. Бурдукаста береске. Оғлы бұл сөйбілдір астарын астығы. Улыхан кыз уже Илий атақ. Илий атақ. Тоғамай бақты еміп тұяра олға келген. Оғытын көрі бігігіл әлейкен мәте бәйдері қаландар. Бәйді үйе, үйкісіге. Бәйді үйкісіге болар. Ары тәтейхан алалар, ары оқсуған алалар. Телефонларын да ойын жағалар. Дере, бики хласас бутын хостуу кайын? Хласас бутын хостуу бут. О, сыта шугуят. Ага, чой сытта астылок. Буллана берем бирок. Туманна урар. Дере, алты порцияга. Туманна урар бутын. Белемне айтыбы. Сыпмантыга бут. Белем болла. Сыта самара. Сыта самара еще бай. Хоспуты ген иланка бисте. Дере, билген. Жабын ана ике хост урагы. Аха. Бирге. Ариян көрөккө. Дере бана ариян көрө. О, сыйра ин ичи дуу улубу барда. Бу аяс. Анын аспы демеде. Бу бебит, дере эмне бит? Ула карда, мына чой бул. Сибинге сыйата. Эй. Эмне булдан калар? Ону дебе эмне булганан же эмнегес багай кой. Бу турган тарафка Бас тәжә тухтан. Билген нәҗә иде. Астол бутын кергетәк кайын. Сылас аспыт белән булла, тарталетка бутыңа гылынна, җире билген амсаен көрәк кайын. Җире биге чай бит белән булла, бу куды җә бу чай битен. Кучу чай бит. Аха, кучу чай бит белән булла, менә дә бу куя бит, шә байтак. Онна. Аха, витаминнәр. Витамин белән. Сәта хамара. Катырыктах, кучу чай. Жордан минуте калып болуп кетти. Муну жамантыкай бүтүн. Манаттан сийделен да баран ыйыкка. Сийдете да хоо ыйыкка. Ата бу чайы Иван чай чая. От массада. От массада. Оны табы чай бүт сөп болбут. Манаттан ким миттен һәр миттен һәм сәп сахардан дәһәндә ихе касап чай чай күрдек булар. Сәп, аһа. Аттан сылас кой бут буһан тагысты бу. Аһа. Мана да баһалыста амсаен. Амсаен көрөк кайын. Ой, мен хачы дип бус бу толык улда хара барда. Улда хара сошны да болбут. Сыта, хачы. Сыта самара ыры күчөбей. Онда севин эрилли бир севинне эте болам, жене эте сымнагас болар. Мм. Онда. Кеге аягап кирен узан халар. Алыс мен негес бир үйдө болбут же?
Мага мен негестик табылды бит. Табыл тарталы аткан кытта. Аме сиха токтоп турчу. Дойдум отун маган санатта кыда. Лакса янгылы кытта. Иван чай. Та хамы я үнер, хамы я канда баһарар үнер чайди. Ona tete katır yok ama yan bara çinlik hangda ko, bu şey bayağı şey var. Bara tartalet kabdugar, he hemen ne kuruğa, ikralak tanemi, krevet kalak, çor kalam mıcırdak, çesnoktak, onu bu ikralak hani olus krehevay kostüler, manık beyin. Hangda bara, koşkanan da bahan şey var. Bu Bu şey bulbut. Soğuğun aha çügey. Zara Albert, Minigas ahalık kendikten daha alısta kıratçılar bitiger, komuz cürüsken tühün ihitinler. Bu Tatari Nafka anan homotor bu tuhumuhun bu olan. Ahtalar, ol onan da sığıya tanıdığını bir higi propagandalığı bu. Onan da ehigitli komuz alıp dağdır oğundan cürüheten. Rasta tak bol. Jere. Күнді күйек әкараны көрәтчілер. Бұ Миннигас аспытын баруғалан, бұғыран амсайын демін баға ханабын кердек құмағарабын. Оны тұны бұ түгінден тұханабын әйеқәме барға мақтабын тердебін. Бұл передачаға ыңыраңыз күттігіні ұлбып бар. Оны манна мақтаны өметемін күн күбәй, ебер, кергенмер, аға бар, бар жоң бар аймақтар бар. Оны тағынан әғарделі еміте күн кебей иебін, бұл ақсыңе 3 күнігер 6-15 сағын толды, ақсыңе 6 күнігер ағам 7-10 сағын толды. Оны тұн бейге үлгі түрі әбіттер олар кейінерге жебеліқті әтібіт, түгінінен тұханамын, кейінері үбілі үйдерінен, оны саңа жиға кейбіттерінен бейге жекерген аймақтар ақтарықтан мақтанық болмағарым. Олыс жүрей, бұл? Дәрі, бігеге хиқам е асшыттар бері атыттан вақтана бұд, оны бүкелен егер саңа жылынан бәліқ бітін оны бұд. Бәлі бәлі. Ау? Манан бігеге асшыттар бері бітін түмікті бұд, мен негестік, ахам.